Haleluya. Endehon hamuma di Adonai sada endenai baru. Puji-pujian na di bagasan luhutan ni akan nani asian. Maklas ni roha ma Israel maklas ni roha ma Israel mida si topa ibana. Makolok-olok ma akka anak di Sion mida raja nasidai. Ikon pujian nasida magoarna maghariang agbab. Pardongan sogdam dohot saruni pujian nasida ibana. Ay lomodo rohani Adonai mida bangsona. Di pahido akan ada ngol maghite-hite hatuaun. Magolop-olop masugut akan aniasian di bagasan hamuliaun. Magia manasida di bagasa di atas podoman nasidai. Akai di hati bulu di akan di hati bulu ni di batado di bagasan arwaru nasida. Cara podang si dua babado di tangan nasida. Lau patu pahon patu bolon tu aka pagbigu. Aka pamisangon tu aka bangso. Lau taigot aka raja nasida dohot rate. Jala aka nasangap sia nasida dohot aka bostang bosi. Asa pasonggopon tu nasida uhum na tasugati. Hamuliaun mai di sude aka nani asiana. Haleluya.